Үтүө күнүнэн! Биһиги Уус Алдан улууһун үһүс нүөмэрдээх Мөлүчээнэ оҕо уһуйаанын коллектива бука барыгытын республикаҕа биллэриллибит Ийэ сылынан эҕэрдэлээн туран, Ийэбит күн тэҥэ киһибит диэн кэтэхтэн көрүү күрэххэ эһиги болҕомтоҕутугар Мария Поскачина хоруйбут Ийэ санаата хоһоонунан кыттарбытын көҥүллээн. Арай оҕом улаатан, үөрэхтэнэн, үлэлэнэн Үгүс үтүө доҕордонон олорон этэр буоллун. Орой мэник саастарбын дьоллоохтук атаарбыппар. Ийэ истиҥ тапталын мин толору билбиппэр. Былыта суох халлааннаах оҕо саастаах буолбуппар. Махтанабын ийэбэр баар-суох чугас киһибэр. Арай оҕом кэргэннэнэн, Дьоһун дьоллоох олорон Кырачаан уолчааныгар киэн туттар кэпсиир буоллум. Оскуолаҕа күннэтэ үөрэ-көтө барбыппар. Ырыа-тойук аргыстаах оҕо сааһы билбиппэр. Үгүс үтүө доҕоттордуун алтыһан улааппыппар. Махтанабын ийэбэр. Баар-суох күндү киһибэр. Арай оҕом сааһыран, сиэн көтөҕөн олорон. Уйадыйан, долгуйан. Бу курдук кэпсиир буоллун. Олох элбэх ыараханын билбэккэ туораабыппар. Үчүгэйи куһаҕантан сөпкө арааран олорбуппар. Бар дьонум тапталынан олохпун дьоллообуппар. Махтанабын ийэбэр Баар-суох күндү киһибэр. Оҕом оннук эттэр диэн. Күннэтэ олоробун. Олох суолун мындырын Ыйан-кэрдэн биэрэбин. Оҕом дьоллоох буоллун диэн Түбүгүрэ сүүрэбин. Мин сырдыкпын батыстын диэн сулус буолан тыгабын.